Cara mengatur efek suara sesuai umur di HP Vivo. Oke, caranya cukup mudah guys. Jadi efek suaranya bisa atur sesuai dengan umur. Ini berlaku bagi yang mau menggunakan earphone atau headset ya. Jadi kalau menggunakan headset bisa disetting cara ini. Oke, masuk di pengaturan HP Vivo kalian, cari di sini menu yang bernama suara dan getaran. Kemudian selanjutnya scroll paling bawah, cari di sini kualitas suara dan efek. Nah, di sini kalian masuk ke kustomisasi pengalaman mendengarkan. Lalu di sini ada adaptasi earphone, silahkan pasang earphone kalian, nanti auto detect sesuai dengan merek yang kalian pergunakan. Kemudian kustomisasi telinga ini bisa kalian aktifkan. Oke, jadi hanya valid ketika earphone terhubung ya. Jadi efek suaranya bisa atur di bawah umur 30 tahun, antara 30 tahun hingga 60 tahun, atau di atas 60 tahun. Bisa customize dengan memencet gearnya. Jadi akan kelihatan di sini ya, untuk putar dengan profil sesuai asli, putar dengan profil sesuai khusus. Ini sudah diatur ya oleh sistemnya. Kembali saja. Oke, di sini ada preferensi pengalaman mendengarkan. Ini biarkan saja. Jadi hanya setting di bagian kustomisasi telinga. Ini pilih sesuai dengan umur yang kalian sesuai umur kalian ya, atau sesuai umur orang tua kalian kalau mau mendengarkan melalui earphone. Oke, bisa juga tambah efek suara khusus di sini ya. Harus memasang earphone terlebih dahulu atau headset. Oke, jika fitur ini tidak ada di HP kalian, silakan komen sertakan tipe HP yang kalian pergunakan. Itu aja zona HP, silakan dicoba-coba, mudah-mudahan bisa.